Tha còir aig cuideigin smaoineachadh mu dheidhinn teagasg anns a' bhun-sgoil, oir 's e dreuchd gu math tlachdmhor a th' ann. Tha tòrr toileachas ri fhaighinn às an dreuchd, agus 's e obair gu math cudromach a th' ann a bhith lìbhrigeadh a' churraicealaim tro mheadhan na Gàidhlig, agus a bhith ag obair còmhla ri clann aig an aois sin. Agus tha tòrr chothroman ann do thidsearan a tha airson foghlam tro mheadhan na Gàidhlig a dhèanamh. Madainn mhath, Maighstir Murach. Tha mi a' smaoineachadh, às dèidh a bhith nam sgoilear tro mheadhan na Gàidhlig, tha sin gam chuideachadh ann a bhith a' teagasg sgoilearan tro mheadhan na Gàidhlig. Tha fhios agam cò ris a tha e coltach a bhith ag ionnsachadh cànan nach eil aig do phàrantan no nach eil thu a' faighinn tòrr taic ris aig an taigh. Is mar sin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e tòrr nas fhaotainneach le clann a bhith ag ionnsachadh an cànan nuair a tha fhios agad dè cho doirbh 's a tha e uaireannan. Thàinig mise gu teagasg às dèidh dhomh ceum a dhèanamh ann an Gàidhlig ann an Sabhal Mòr Ostaig. Nuair a tha thu a' faicinn an adhartas a tha a' chlann a' dèanamh thairis air a' bhliadhna, bidh thusa còmhla ri clann fad bliadhna, is dòcha bidh iad a' dol a-steach gu diofar chlasaichean a rèir dè an obair a th' agad taobh a-staigh na sgoile. Agus ge b' e càit a bheil thu, bidh thu a' faicinn gu bheil iadsan a' dèanamh adhartas, agus sin air sgàth 's an obair a tha thusa a' dèanamh, ach air sgàth 's gu bheil an rud a tha iadsan a' dèanamh còmhla. Well, sa chiad àite, bha mi a' smaointinn, bha mi a' dol a bhith a' teagasg san àrd-sgoil tro mheadhan na Beurla, eachdraidh. Ach rinn mi ceum anns a' Ghàidhlig, agus beag air bheag thàinig e orm gun robh mi ag iarraidh a bhith a' teagasg anns a' bhun-sgoil tro mheadhan na Gàidhlig. Tha mi a' smaointinn, ann an teagasg tro mheadhan na Gàidhlig, chì thu, beag air bheag chì thu diofar leis a' chloinn, gu h-àraidh na daoine beaga. Tha iad fileanta gu leòr, ach beag air bheag chì thu, tha iad a' fàs tòrr, tòrr nas fheàrr, agus chì thu an adhartas a tha iad a' dèanamh ann an Gàidhlig, agus tha sin cho math, fhios agad, agus sin a tha, tha mi a' smaointinn, sin a tha a' dèanamh an obair diofar. Bha mise a' teagasg ann am Prìomh a h-Aon dà bhliadhna air ais, agus nuair a thàinig iad a-steach dhan a' chlas an toiseach, mar a bhiodh tu an dùil, cha b' urrainn dhaibh mòran a dhèanamh a thaobh bhith a' sgrìobhadh no bhith a' bruidhinn anns a' Ghàidhlig, ach an adhartas a tha iad a' dèanamh ann an ùine gu math beag, bha mise a' faighinn mòran toileachas a-mach à sin, air sgàth 's tha thu a' faicinn, fiù 's, 's dòcha gu bheil iad a' feuchainn seòrsa Gàidhlig agus Beurla a chur còmhla, tha thu a' faicinn gu bheil iad a' feuchainn, agus tha iad, aig deireadh na bliadhna, gheibh tu ceudan leabhraichean agus an obair aca aig toiseach na bliadhna agus coimeas a dhèanamh leis an obair aca aig deireadh na bliadhna, agus tha e mar dubh is geal.